Azul, azul fell-awen s umata. Ass-agi d ass agraɣlan n tutlayt n tyemmat, 21 seg furar. Tutlayt n tyemmat neɣ la langue maternelle, yella umgired gar tutlayt n tyemmat d tutlayt tayemmat. Tutlayt n tyemmat, c'est la langue maternelle. Tutlayt i d-tessawel yemma-k asmi d-tluleḍ. Tutlayt tayemmat, c'est la mère des langues. Tutlayt tayemmat, nettat i d tayemmat n tutlayin. Ass-agi d ass agraɣlan nniɣ-d n tutlayt n tyemmat, tayemmat-nneɣ d taqbaylit neɣ d tamaziɣt ma yella nemmeslay-d s umata. S teqbaylit i d-nlul, s teqbaylit i nru, s teqbaylit i numer neɣ nefreḥ, s teqbaylit i nḥemmel, s teqbaylit i nerfa, s teqbaylit i nuzzel, i nessarem, i nmenna, nasirem neɣ nettmenni s yes, s teqbaylit i nettargu myal iḍ i wakken ad ffɣent tirga akken i tent-nebɣa. Asirem-nneɣ ad yeqqim d asirem d akken tamaziɣt ad taweḍ irkel rebɛa n tɣemmar n ddunit, d asirem d akken tamaziɣt ass-agi ad tettwaru. Neɛya deg timawit, neɛya di tqulhatin, nebɣa tamaziɣt ad tekcem tamusni d tussna s tiknulujit, ad tcerreg igenwan, i wakken ad d-kkrent tsutwin ad as-inin ziɣ imawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ ɣran, ad refden lqedd-nsen. Wamma učči d yiselsa d wayen yellan c'est du folklore, sɛant-tt irkel tmura, ama d tid yelḥan neɣ yennernan di tmusni, ama d tid yettuɣalen timendeffirt. Ass-agi yecbeḥ ad nessebɣas imyura, ad nessebɣas wid yeddan s tiknulujit. Ma yella neqqim kan di lfolklor, leqrar n teqbaylit d tmaziɣt d nnger. Yewwi-d ad neldi allaɣen-nneɣ mliḥ, ad neldi imeẓẓaɣen-nneɣ, ad necɛel allen-nneɣ ar danger ara d-yemmagren tamaziɣt ma yella tkemmel akkagi. Ass-agi nniɣ-d ilaq, ilaq, ilaq ad tettwaselmed akk di tesdawiyin, ad tettwaselmed akk deg yiɣerbazen, i wakken ad izmiren akk ad tt-arun, u ad d-snulfun, u ad tili la production, neɣ ad yili usnulfu s yes, i wakken nniɣ-d ad nekcem akk timura n leǧnas, ad ẓren belli tamaziɣt mačči d tameslayt kan n tqulhatin, maca telha i tmusni akked tussna. Tudert i tmeslayt n tyemmat, tudert i tyemmat-nneɣ i ɣ-d-yessekren, tudert i teqbaylit i nessawel segmi d-nlul, tudert i yiḥulfan i nettḥulfu s teqbaylit, tudert i tetiknulujit d tmusni d tussna s teqbaylit. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, ttaru s teqbaylit ay aqbayli, ma ur tt-turiḍ ara keččini, ulac d anwa ara tt-yarun. Ɣas ur tessineḍ ara, ɛreḍ i wakken ad tt-taruḍ, ad tuɣaleḍ ad tt-tlemdeḍ. Syagi si taddart Iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ar tufat.